Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Adda ka di awag ka, no kaano asumangpot, waraw, kapitan. Ay, awan matagawad. Ay, di mo kadi kaya ti dinutuka nga uay siya. Ay, saan mo't nga iti kasta, kapitan? Nabayag nga min anikwarog, ti kadwa tayo dito barangay hall. Ay, sa bagay, unmat kitay. Sa kulan tayo ti sigod ang nakairwa man tayo. Iso adi na magkulaan mo't Mawatak ba't kiti kagawad? Ay, sumunga din ni uay siya. Imbag ta nakita masumungad, ang mga numangag na kisaritaan ta. Kat ibaga na asaan ko akaya ti kina OIC na. Nga. Jose, agluganak man iti tricycle mo, tamapanak ijay ilay. Papanam nga ijay, kapitana. Sang kakadianapan man ang idikalma? Apay, bambantayan nak, wano sip-siputan nak. Ay, samay. Nagdamdamag alang bita, kapitana. Mas dawa lang amay. Tanayon kay Rumwar. Adala ang mat asikaswag ijay ilay. Ay, kasta. Anyang tiya sa sikaswan niya. Na, kaano pa'y anagbalin ka nga investigador? Ha? Ay, nagdamdamag alang, kapitana. Nay, adala pagimbagan ti kabarangayan ngas asikaswag ijay. Bareng agbaligay. Ma, awan ka di ti madmadlaw ma. May papanitian niya, Maray. Manipod idinapan alawas. Kanayon mo't arunmar ni Maribanang. Ay, saan ko matanadlaw? Makuli ko makamit ang dako iti tersina. Dandan ni inal daw arunmar. Sa dino nga talaunay ayat ipapapanan na. Damagam duken ko na Ay, no agar aramid iti made. Ibaga na nga ta. Anya ti kayat mo asawan? Ay namaray, adda atap ko nga da sa baling aramidin na. Ay, saan ba't siguro adakos ter aramidin na, Maray? Ammo pa yan. Manipod nga may ininapalabas alawas. Kanayon mo din arumwan. Badaw, no siyak ti kanayon arumwar, san ka kadi nga agata? Dipindi sa dino, ti kanayon mo apapanan. Apay aya. Ningarod maribanan, kanayon mo't arumwar. Mga nuot dapat as asikaswod na. Anyangay kumati asikaswod na nga inaldaw. Ay di ka lang bumit Pagkat atapam ti kumarim nga awang mo't nakita mamading aramid na. Nalipatam sa amutin, ano awan ti apaw, awan mo't ti asaw. Depende ti pasama, kunak manayin. Ikagar aramid ti istorya. Napan ka din ni Maribanang ijay ilay, Jose. Tsaka mo, anana. Saan kumit nakikitain mo sa dino di papapanan na? Kita, si kapay ti pagluganan na. Kat saan mo pa'y nga amulo sa dino ti papapanan na. Apay aya? Kaya mo amaamuan mo sa dino ti papapanan na? Saan mo kitday? Agdamdamag aklaan? Damdamagag, hindi na mo ibaga. Sadyak amaw. Kunakon ka, agi na ibagano sa dino ti papapanan na. Mas daawa. Apay ni ati ni ibaga? Awan ka di ti sumken di ta panunot ma, no sa dina, Jose. Awam may. Ay, borbor siya pailakan niya. Anya ti maipay ko, nana. Madam, siyak ti asawa ti kapitan, iti barangay kabildatan. Naamwak at ti organisasyon nyo, katumultulong kadagiti agkasapulan. Ay, pudno day ta, kapitana. Adda ka di kayat yung ang tulungan. Ay, kaya't ko kumamot ayuman, dagiti pamilya ti marigrigat, iti barangay na. No adda mabalin ama itulong yung kadakwada, madam. Sa dino ka di ti barangay yung, kapitana. Ijay barangay kabildatan, madam. Ay, mabiit lang ang kapitana.
takita ag itilisnaan dagiti barangay an nasulina no karaman ti barangay yo. Sige laeng, madam. Agurayak lata. Bareng adamot maikan ijay barangay may. Sige, Kapitana. Intundikat, agsubli kayo nga igam yu tilisnaan dagiti mako na nga indigent, Kapitana. Magkapon nyo ngay manang kapitana. Iti opisina dagiti tumultulong kadagiti marigriga, Jose. Parang adda maitid nga ayuda kadagiti indigent akalugaran tayo. Ay, nasaya nga roday ta, apagtaktaktakam kapitana. Ay kuna laki di na niya. Adda ka di pa'y sa baling nga aramidag. No di, titumulong kadagiti kapranggayan tayo. Ay sapay kumatagbaligi kay tinasaya at aganda mau. Ikararag mo tapno adda makaala iti ayuda. Ay kaya yung asaway, sana siguradaw. Pilyen da nga men, dagiti makuna nga indigent, dagiti qualified, dagiti adda mabalinda, awan ti ayuda da. Ay kasjay, ay kung ano amin at taga-kabildatang kamaikan. Awan ti adu apundo, saan nga men nga agda po iti gobyerno. Non-government organization dayjay. Donasyon kunak man laengan. Ay, isumilagayam. Asaan asa pasak, timaikan. Ay, kanyang kita ilis-lista, ako kapitana. Ilis-listak man dagiti napili. Ay, kanyang kita napilay, ako kapitana. Basta ilistak laeng. Di tayam mo. Noan niya ti aramidan da kadagiti mailista. Saan da ka di nga umay mo't tiliwan na kita ilis-listam? Ay, agda aya basol mo. Tapno tiliwan da ka. Ay, sa bagay ka awang pa, kapitana. Agam apay nga ilis-listam tinagnagamay. Sinsus laeng da ito'y. Di ka madanagan. Barang adda pagsayaatan. Ay, nasaya at ano, da pagsayatan. Ay, saw, una laki din o pagdaksanag. Eh, mapangkakadagi submitan, kadagiti nagnaga, dungaw. Wen, inteng. Barang adda ayuda dagiti maikali ang maikan. Eh, ada ka di matnagan dagiti kung kunam pamilya ti marigrigat. Ay katuwen kan mailistan sa uray dagiti baak. Ha! Eh, nga uray saan damat marigrigat. Ay nainteng. Awan mo ti baak abak nang diti barangay tayo. Nigay kagawat ko na. Oh. Maibilang ka di abak nang ni marijuana. Kung saan mo't anak kong titirsena na. Kung may sa agmay sa nga agbibiyag. Awan katulungan na nga asawa na. Nukas ta idlista ba? Baak mo't na dyan. Taagmay sa nga road. Ni Kwarong nga. Agmay sa mo't itibiyag. Oh. Saan pa'y ama ko na abaak ni Kwarog? Kung may sa adamot tricycle na apagpaspasada na. Dagito'y kadi aming tilisnaan ti indigent iji kabildatan, Kapitana. Wen, madam. Mabalin ka di amay kan amin dagiti nakalista dita? Sige, Kapitana. Intong Domingo, umay kami ijay. Dagiti nakalista, itugot dati ID da. No adda makipila asaan ang nakalista, ang mga no agkurang ti ayuda. Sige, taibagak ka dagiti nailistak, taitugot dati ID da, madam. Wen, Kapitana, may mayat no adda ID amin dagiti umay umawat. Ay na, agyaman unay kada kayo, madam. Sigurado ang maragsakan dagiti ka barangaya, no maamuan da nga adda ayuda. Imbag ata di manon kayo dito ay Kapitana. No saan kayo nga imay, nalabit nga awan taga-kabildatan ang maikan. Ay nadamag ko nga minti maipapan kada kayo, kadagiti kakaduak nga inikanyo, kadagiti ayuda. Iso nga imay kayo nag-request, Kapitana. Wen, madam.
Kat ulitak ti agyaman kada kayo. Nakitak manag na report ni Maribanang itaibigan. Sino man nga tanti kasi narak na. Asino kumangay, ti kasinarag na. Ay na, di na magkuntopay kin ni Jose apaglugluganan na kat di na kanumot amo no sa dino ti papanan na. Tapay pala din na magmaw. Ay di ka lagbayin tuyan. Ay saus, awan ti kabain ka, tawan mo't aramid ka. Isukit di at imabain, tanda milagrong aramidin na. Paday, ti agata pladagaws. Ang mga nulamutan to, ti saom. Anya milagro nga ipagpagat. Apay ayang nga isakit mo ni Maribanang. Saan ka la nalaing nga agata tuyan? Narugit pa'y ti utat mo. Dalusan mamay day ta. Ay na, di ka man si kabadaw. Nadalos ti utak ka. Ti adda aramid na amaday, tinarugit ti utak na. Anya ka diti pagsarsaritaan nyo kin ni Maribanang idikalman. Nagsinsinsos mag. Apay ka day. Sinsustan? Pagsayaatan ka daw. Kas lakas tamat, naawatan nga impagana. Anya nga'y deta pagsayaatan. Diyan ko na'y naawatan. Damagam na kita kayaw. Impanan sa abot na ni Jila, gilistaan ka na. Anya nga'y nga taday chay. Nakitam ka day dagiti nakalista. Talaga kamildatan, di nakalista. Kas lanagan mo dagiti inday, Jen. Adda ka dinagan mikin ni Badung ka. Abo pa yan. Diyan mo nakita amin na nakalista. Kasano nga, iti panakaamom iti dayjay nga organisasyon at tumultulong iti marigrigat banagdung. Adda amok ang nakaibaga. Non-government organization. Adda koneksyon da wenno kakadwada iti sabali a pagilyan at tumulong. Sapay kanayon ka iti arumwar. Ada sabali nga atap ti tao ka. Mas dawak mo't kadagiti tao anarugit ti panagpampanunot na. Impagkit di ata nakita kayo iti sigud agayem mo. Kat naibaga na ti maipapan iti dayta nga organisasyon. Wingarot ite. Iso nagyaman aklaunay iti dayjay agayem ko. Ita, mabain na rin dagiti agat atap ka iti dakas. Ay na, kastansa dagiti tao nga awan maaramidan na. Kablawang ka, kapitana. Adda mo mayat ang nagbanagan, ti kanayon mo nga irurwar. Idagdamdamag ka no sa dino ti papanak. Saan ko pa'y nga ipagbaga, Jose? Tadyak pa'y sigurado no agbaligay. Ay, dumawat iti pamakawan mo, kapitana. Anya ka di basol mo. Apay ng agkid daw ka iti pamakawan. Nagatapan kay nga rod iti maday. Iso, suray. Iso akalayon ka nga agdamag, no papanak. Kasta. Wan, kapitana. Saan mo mga min asigod nga aramid, ti kanayon arumrumar? Sa bagay, saan ka mapabasol? Ti importante, kat nalawlawagan nga awan ti made nga aramida. Nagkapukan sa amin ti ili, maray. Wen, pare. Nakman iti tinagnagan dagiti inlista. Tatlong maikan iti ayuda. Ayuda, kuna, maray. Pasino kay dagita, maikan iti ayuda. Dagiti amin nga indigent dito lugar tayo, pari badong. Iti kanayon ko nga irurwar, na-aprobahan ti request ko. Iso ka di akanayon ka arumwar iti kalabas, maray. Pudno day ta, pare. Para iti pag-imbagan ti kabaranggayan ti araramidag. Ay, imbag maray. Adda nga ron maururay, apagsayaatan, no kasta. Buwan iso nga ibagam ka ni Mare, nga inton Domingo, itugot yo ti idea. Iso ti kitaan da, tapno maitad ti ayuda yo. Ay, agyaman kami king ka, maray. Mapunsin siya ka siguro, no ibagak tinapasama kita, ituya. Anya ko ba day ta? Nagkita kami, kindi Maribanang. Kay
Anya ko matipa ka konsensya ako nam. Amom, no apay akanayon na mapan ni Ile. Imbaga nakadain no asino ti kasinsin narak na. Ipagpagnana, ti papilis, ti ayuda tayaw. Anya! Ayuda! Ay, gusto ka di tinangaglaw ba daw? Wait nga raw, ayuda, ti makagapaw. No apay akanayon na rumurumwar ni Maribana. Ay, kasta ka day? Inton Domingaw, at da ka no umay ditaw. Itugot ta ka daw, ti ay dita. Dayta, ti kitain da, sakbay ang maitay, ti ayuda. Kasta ka day? Ada ayuda tabataw? Ita, saan ka ka di ama konsensya? Ikagkagumaan na, pagsayatan. Yung sa balit at dalita panunot mo. Sakbay nga intay rugyan ti agiwaras iti ayuda, kakabsat. Kayap ko ti agyaman kin ni Kapitana Banang. Ta iso ti nagsubli-subli ijay opisina mi para iti pagsayaatan nyo. Kaslaman ni Kapitana. Anda na saya, na aramidan na. Iso nga agbyag ni Kapitana. Kapitana! O sige, agpila kayong arudan, tarugyan tayong ti agiwaras. At daman ibagak, maray. Apay ka di maray. Kaslan na patig ti ibagam Ay, masidir nga minti konsensya, maray. Anya ayat ti pakasidiram. Ay, sorry, maray. Nagatapak nga min kanika, ini ka na yung kalimwar. Pagsayaatan mi magkayam ti makagapog, no apay aka na yung kalimwar. Nadamag ko ngamin iti may sa agayem ko nga adda kasta nga organisasyon. Biniro ko kat nagpatulong Ay, kastagayam, mare. Ay, nasaanan maulit ti kinarugit ti panunot ko. Suri talaga, Maribanang. Ay nalipatag ka din, Maribuyan. Tinapatag kat napadekdekan nga awan ti maday nga aramid ko. Ay na, sikapay lang ti kasayaatan ako, maray. Saan ka nga isukat iti uray asino man ako, maray? Ako kumari tayaw, kada maray kwanang. Ay na toyang, ijan ti kinalaing na agatap. Dalusan ti narugit, apa nagpampanunot. Yan, good job ka met, nanabana. Ala, sige! Dinan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agaman kami, ibig kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inawis naktigayem ko ang Kapitan di nakabangi pang barangay. Sa dino tinangawisan na ken ka, inte. Nakano kapag yan na ijibigay? Hindi. Anya ngay ka no, ti aramidan nyo ijay. Ada ka no paskin adar ayan mi. No kumano ada ni Kwarog, di umay kuma. Day takot itatirigat na no awan ni Kwarog. Anya ka di apas ken day ta. Kanyaw ka no? Japay ka nakadardar ay iti ko kunada kanyaw. Saan ka day nga adda agkangsa? Ken agdayaw no adda kanyaw. Kaya iso man. Iso akayat kumuti dubar ay tapno makita. Anya ti ko ng badaw, aw-awisan na ka ni Kapitan. Wait nga raw, siya kung may tinapili na akadwa na mapanay papanan na. Sa dino ka no ay ati papananyaw. Adayo ka now. Ijay, adayaw, ang pasay, tibinggay. Na, anya ngay taramitin nyo ijay.
da kanong darayan, tay. Kanya itayin, di ko na ni pare, hindi nga darayan mi ay. Na, Nalipatak mi, tay. kay bagbagan, nalipata ma. Jay ar-aramidan da ngay, ijay, no, da paskinda. Kas kumay jay ipagpagada panagyaman. Kanya kaditayin na jay. Amangan no kanyaw, ti kayat mo asawang. Ay, Wayne, kanyaw, tuya. Ay nagmayatan, kay mapangka. Diyak nga ron mo, numapana. Masla, mapainak, Mike. At niya din na da, magkaw apangaw-awisan ni Kapitan kanika Badong. Maray, ay inawis ka no tigayom na. Mapanda ka no ije adayo, apasot ti bengke. Dayta nga raw ti bagbagan ni Badong ko igirapi ay. Una na amabait ka no amaman. Nay, apay ka no amabain, Maray. Uwan mat nga agpaiso, Maray. Amangan ka no nga maing no opisyal amin ti mapandumar ay iti kanyaw. Saan nga opisyal amin, ti mapano kasta. Imbitado amin. No adda ko man ni Kwarog ang mga sikaso ka nagiti dingwon me. Ay, kayat ko kumamot ati mapan. Ay, kayat ko na agkuya ka nagiti agkangsa gan agtayaw. Ay mayat nga agpaysa. Jak pa'y nakakita, wano nakadar ay iti kunada kanyaw. Ibagaman ang mapanmot ni Pari Badong. Tapno agdamot kaduan ni Inteng, marituyan. Ita ka di matla no bigat, paray. Ay, itong bigatin na niya, paray. Ano makilugan na ta? Kita ije ka bangi bang apura. Ta makilugan ta itilugan ti gayip ko. Kasla mapainak mo ito, paray. Awan mo nga minta, mamuki jay. Managbabay ka tubig. Ita ka di tapno ada magkadwa may. Umyan tayo ijay, aya, paray. One night laeng. Nagbuya tamat iti sala, dagiti agsala iti tayaw. Nalamin sa amin ijay, paray. Wala. Magala kay tinapos ko la jacket pa. Bagkay, saan ka nga ako ti murmur ijay. Ay, kumarong tuki iti sakit kirayo makijay, paray. Itugutan ka iti agas ti rayuma pare. Aya, ay, alimang nga ron, paray. Tapno, di mo ko na. Kumaya. Basta banti kaya kukod ka pare. Tinakpaayan iti kidaw ko. Kitaon, Inteng. Itun adda kayo ijay, saan ka unay nga aginom? Apay-aparitan na nga uminom. Kasano no mawawa. Uminom iti arak ti kayat ko asawen. Di na kanumot agiserbi iti arak ijay. Tapoy kanuan, ti ano? Ay, uray tapoy, tama kabartek mo. Sapay no mabartek ka kat mangibabain ka. Tapay ang mangibabay na kukunap ni tama. Sao ka asao no mabartek ka. Dagdagul litem ti ibagbagam. Kas kala nadadaon, aplaka. Saan ba't adun mo? Anya saan? Kat no kas ti ugalim no mabartek ka. Kas kalamang hamhamon iti kalabanam. Intun kuan ada ng kabilkan ka. Apay kung maakabilin ka kat kapitan. Ay, saan agapunta kapitan ka? Kat di nakapatulan. Kapan ka kadimot iti awis ni Kapitan Badong? Ay, saan kuman ang pinilit ng mic? Apay, anya ti di mo kayat aya. Ay, mabainang nga raw. Sa nga ili kami mga minijay. Tuyang. Apay kumano sa nga ili kayo. Tao ti madanon nyo ijay. Saan nga mo? Di ka babalin na kiti padanon nijay. No saan kalakat nga garamid iti maday. Di na kaan-anwon. Sa bagay mo diya. Kinsapay naglamin ka no ijay. Ay kumayat tagpalamiis ka mo ijay. Ay, madanaga na nga raw. Tada ito'y rayuma. No agsakit nga ijay. Kumbaga magkita ni parenteng ang mangitugok iti agas. Tayo tipo yung destinasyon tayo, pare. Makitayo ka di, jay at agas asok. Wood, pare. Ijay ka di ti papanin tayo. Wood, pare. Magnatayo lang di ta atin do ka nakabitin arag tayo.
Nagdadakkel kit ababalay ti pakrang ti pantayan, paray. Kas labot matulig na kita, babalay. Sana matulig na kita, pare. Mabayag na kita na balay. Saan naman na natultulid? Itay garuda. Magdatayo, dita ko ng arat. Kasla mamakak amag na dita, paray. Ay, agkuti-kutin sapay na tarantay. Nalagdaday ta, pare. Ipag nadapay di tate motor. Ay, mabuto nga laki ding agmotor di tarantay. Adda kayo adwa dita, o itang pinanawan kayo magyasawa yaw. Pinanawan nga, ay na agsubludan tumot laeng, maray. Makasangkot da nga ta. Ang mga no adda pangawisan da kadakwada. Kasta nga tamaray. Ay, anya ka diti pakadan ni Kapitan. May salaeng arabi ida kanu ijay. Ngam no nga ipasyar da ida ijay. Sa tino kanu alugan di pananda. Ay ijay kanu kibungan. Ay adayo kanu ijay. Ay, jak pa'y nakadanon ijay. Kaano nga tamot ang makadanon nak ijay? Anya to karda jay, pare ansot. Gangsa kan sulibaw day jay, pare. Day kapito kartiag kanyaw. Ay na, makabuya mo lagay, iti tayaw, tiyak kanya. Itay garuda na guya. Ngem, tumawat tayo pa iti makanta, mabisina. Talaga pakanan ka, dagiti agsangpat iti kanyawan, pare. Gusto garot ta mabisina. Sika pare, di ka kadi pa'y mabisin. Ay, medyo mutin na, pare. Amo ka mabisin ka. Ang mabayin ka la amang ibaga. Sigamot, pare. Saan mo ta? Saan ka nga agbabain, pare? Agkubarin naman. Ay, umali kayo. Umakayo tamangan tako. Ay, umali kayo, aday. Nagyaman kami, mabisin kami. Awaday, mangan tako. Naisagana utin makan. Mana kayo, si kanon nyo isa. At ado'y lokto. Mangan kayo taamuyak siday. Unay kiti si daunay. Nagdadakkel agarti karnay. Kasla binalasig, pare. Mangan kalata, pare. Day pati ko na diyang awat-wat. Nagadumot din na ikabil iti pinggan kaon. Ay, saan ko maibusan na iti, pare? Mabalin mo nga ba, kutan nga yawid. Mabalin mo mat nga iluto, iti sabalay nga putahe. Kasta ka day. Ay, iyawid ko day ito. Saan ko maibos, pare ansot? Ay, nagkusim ka't pare. Ay, nusak akit, kanak amin. Idulin ko iti unag ti buksit ko. Amangan pa'y numabaglis. Ay, saan mo una ya, pare? Amangan numabigla day ito dyan, ma. Mayat budiga ti tiyan ko, pare. Budigero ti tiyan ko. Awan day ta kontra-kontra akin din. Ay, nasaysayat mo lang ti aganda da, pare. At data, iti sa balya lugar. No, nakdong kayo ay nangan. Ay unta ko adis di. Man puyat ako si Matayaw yang manangsa. Anya ka no, pare? Intayo ka no agbuya. Ijayan tiyag tayo pinagdag sa pare. Intayo man nga. Pirmi ang busog ko. Ano tikinan ko? Ay, ano'y tapoy adis di. Ay, maninom kayo. Intayo ka no uminom iti tapay ko, kumparay. Anda ijayan tiyag tatayaw. Bayat manin no, ada tapoy nga inuman. Bayat ti panagurkos tikinan. Ay, saan mo unay man ang titapoy, pare? Ang mga numapartag ka. Danag mo na yan. Basta sobre lakit di bayat. No saanan sobre, di made. Mayat ti salada, pare. Apay nga da ulas ang naisad ay, iti abagat yung tayo, pare. Mo ba yan? Artina. Siguro. Ay, saan mo unay, pare? Napartag kan. Kakaisuna libre.
Pwede ka uminom eh. Ano pwede? Pwede. Layos mo naman. Palay. Interior ka pa eh. Kita kada malpas dito kartigangsa. Ipasublat na iti sa bali at tao tulis. Isumot ti sumublat nga agtayaw. Kita mo ipasublat na nga di ulas. Kasi ka ba ti sumarunong agtayaw? Ay, si putak, huwag turong tinakay gamitulis. Noomay di tayo, ay pumanawa ka. Yak ang butang tayaw. Agtayaw lang, you do not know. Simple easy. Nay. Umayan di tayo, tinakay gamitulis. Apagtay tayaw na balay. Ay pumanawa ka, balay. Kena. Nagtakruta, hindi pare ba daw? Itaan ni pare intay, pare ansap. Isang tinangyawatan da itulay sa pagtayaw. Kita ang tamano, amo nati agtayaw matlaak. Kita mapare. Ang tsamit na nakaunat na kititakyan na. Tiyatya ka agtayaw. Nagmadi nga kitaan. Nay. Sapay kasla matulig. Gapo iti bartet na. Ibidyok mata, ipabuyatakan ko no saan nga nabuertak. Ay, unay laki din ni parenteng. Bidyo. Inggaraw nan ti sa bali at ayaw. Istip ti tiyatya ti tayaw na. Aba, namat ti makirikos. Kadagiti aganggag sa. Uray no matmatuak. Ay, ganda ni manan malpas ti may sa asala at ayaw. Parian sa. Ipasublat naman ay ti sa balay ng agtayaw. Ay, umadayo ah. Kanyak kaya ti agtayaw. Saan ko nga amaw? Ay, umali kayo, aday. Tamangan tako kasi. Ay, parian sa. Kanya ti kunan na dahito yung kabsat na babae. Panangan ka naman, pare. Ha? Kayo, aday. Tamangan tako. Ay, nakasagana at din makanya. Isday, dakdak kaya lamisaan. Umoy takos day. Ado'y makan sidi, aday. Kasto'y magkayam ti kanyaw. Mangan. At gangsa. Kada agtayaw ti tattaw. Sapay panay karni ti masida. Apay awan lakit sa balay. Kasta nga talagang kanyaw. Manwa babuhay ti maparte. Tiyaga sumut gayam ti magastos ti agkanyaw. Ngam naragsak dalata. Uray, agasto da ti dakal paray. Ngamen, panagyaman da iti apo ti kanyaw. Ti daduma. Iparano da. Ti ada kadakwada. Tayo ba't pumidot iti kanin tayo? Pupupare. Ano ti nakadiso? Nakargaan iti. Napoy kan nagdadakal grete karne. Ay, paray. Paunain tayo pa'y dagiti nagadungaw beng. Apay unam. May bisin ako. Mala, no kaya't mo ti makilinaglag ka dagiti ubeng, paray. Sa nabalay, saan mo't may busan? Sana deta may busan. Gusto kong kumain. Mingka nga ro din, paray. Mga lakto mo'y madamdama. Nangaro din. Mga anak pa man. Kakaiso na libre ti nagadado ang makan. Ay, unay ka ni parinting ay numabartek. Awan babay na. Nagrawit pa eh. Saan mo takasta no saan ang nabartek? Dandan ni siguro sumangputan da ba daw kan kapitan Mare. Nalabit, mare. Hindi kalman pailaag mo't ipapanaw da. May sala arabiida ijay. Saan ka di ano adda kanyaw? Addawat to ah. Kasta mo't ti amok. Jak amo ay jay napananda no adda kas jay mat. Saan ngagpapada Mara? Ay, jak amo, mare. Maamuan tanto mo sumangput da Mara. No awan ti kabagyan ti gayam ni Inteng ijay kibungan binggit. Ay, saan da kumaan nakadanon ijay. Anya ka di ti pagbibiyagan dagiti tattao ijay Mara. Agarden, agmula da iti sayute. Makasarak ka ijay, iti agduduma amula. Kas kuma iti repolyo,
patatas, kaduan na, agmula iti sayute, kan aminin a produkto iti garden. Ti kayak kumare ke tay birde, jay brokulay, ken tay puraw, tay cauliflower. Agpada tangarun no kasta amaray, ay dagita mo't katikay kayak ko. Apa yan, pare? Ngirsi-ngirsi kamot din na nakamulagat pa dagiti matag. Nagsakit na dyan ka. Sapay ang dagruan nga angin. Ay, talaga. Maditin marigla ka. Masakit. Ay, dahi tantay kun kunak, pare. Napiglan, dahi tatyan mau. Sa pagbiyahe tayo, itatayaw. Maglaki din ta private tinagluganan ka. Kanay mo manahan. Ay, ang sakit. Esas, ay, nagrigat tikas na, pare. Numapan ka nga minitatayaw. Tanangam mo't ti panangan mau. Nusan nga kukontra. Saan mo namin aman nagkontra ti chan ko ka? Ay, yapaw. Yung kapay nga rin di jay lugat. Yung kami kanong mangalay, ti broccoli, yung cauliflower nga yaway. Ay, ila ka manak. Naedyak mo, mamalin nga umahitani ang kapsutang. Aray. Sapay na dagsin mo nga rin di jay, pare. Medyo adayo ka no, ti garden na pangalaan. Ha? Basit at mawit ka. Basit, ti bingay mo, pare. Ano sa kun at ibasit? Tayo masakit ti chan ka. Diyak mo umay makaala. Sayang. Anay. Mala, panawag na kapay nga rin dito, pare. Yung kami mangalay, ti cauliflower, yung broccoli. Tanang ako ba yung pandangan ko kung panagilong ko? Saan ko maakastos din na pasamak? Nakapanak ko mamit iti garden na pagalaan na itinatnatan. Sayang, dito la itindan at ibingay ko. Tadyak mo't makaimay. Ay na, Kapitan! Noing ka makidaya, tanangan timangan. Tapno saan na agkontra, iti tiyan mo. Ala si Jay! Dinang tinagibusan ti sa balikpay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, sinalbag kiday. Inarab tinuang timulat ah. Sino nga ta tinakabulos tinuang na anangarap iti mulat ta? Ay, saan ko ang nadanaw? Iso adyak amaw. Ado ka day, tinarab da. Anya amula, tinaarab. Ay, kamutay, kung pitsay. Ang pay mo na naarab, hindi nagsibugak, hindi pitsay, hindi malam. Ay, sayang pa iti kamuti ken pichay. Asino nga taaya tinaliway tinuang na. Tabinaybayan na nga inarab tinuang na timulat ta. Ay, maamuak tulain, tuya. Maamuak tulain. Kasanupay am-am-am, di mo ngarod nakita. Ay, basta bumalis ah. Sana mabalit ni Kastoy. Asino ngarod ti balsam, di mo ngarod nakita no asinaw. Basta bumalis ah. Ito urayan niya pamuspusan. Kasanaw no ti balsam kat saan gaya mo isaw. Ay, makamuditan ah. Basta bumalis ah. Nalawa nga taaya, ti pinulaan ni Kabadong akin ng tinuang kapitan. Ay, imbilin ko kadagiti tanod ang mapandak kitaan. Ay, sayang, tawan mo't nga mitiwaraw. Isukumati mapan magkita. Siguro. Ay, ni pay lahu si aki, mangida ulo kadagiti tanod. Noan niya nga taaya, ti resulta tinapananda. Nalawa nga taaya, ti kinan tinuang. Ay, urayin tayo asumangpet adagiti tanod.
Ay, amanga no nalawa tikin ng tinwang, tapirmi asuro ni Kabadong. Gagangay na Talaga nga ako nga. Uray sakbit na lukas din. Masuro na ka talaga. Sa bagay, nagbanban no ganda day, chay. Namnamaan da nga daapitin da, ngam ita, kinan tinwang. Kasano tinapan nyo kinita amulan ni Paribadaw? Usay. Basiba, Kapitan. Taltalon samot apo unti pichay, kin talo apo unti kamutay, kinaarap. Kasano nga po talo? Nalpas mo akin ng tinwangan. Ada mo tipon na anabatay. Saan mo takin ng ginwang tipon na? Madlaw mi mo ta, Kapitan. Enyap. Sagat lulayan nga permi nga ungot na. Ay, my goodness. Sungaraw. Kinitan mi taglawlaw no da sa bali na perdi ng awang may. Ang mga noon nakita ti akin wa. So, nala na adagas. Siguro tano sana ka ay saus. Inarab na amin ay. Naglang to timula iti asidad. Ngamain, nagadoon mo pagsibaw. Kunakman no nalawat ikin ng tinwa. Anya ka diti resulta at ipapandag iti tanong iti nagmulaan ni Paribadong. Wala di nararabi na tayo dyan Paribadong. Sanggan lula ako kano tinaarap. Kunak no nalawa, pirmi. Anya? Ay day talakit din, ti imay na inreklamo. Binanog na pa'y dagiti tanod anapan ng kita. Wala ra. Nabanog dagiti tanong taadayo tinagmulaan na. Ay unay kat ni Paribadungan. Ay, aglaglabos no maminsan. Super arsakit. Ay, dilakit pinaritan mo't ni Marituyang anapan nagreklamo ijay barangay hall. Kat basit mo't lang gayam jay na Arab. Mga nusan nga mo ni Marituyang anapan iti barangay hul. Agdamanin sa gaysa ang naputin a bunga ti utong ta. O sino man ang tinangaramit ni Jaya? Apay kumaan na putay. Dahil tangaro kita ti pakasurunat. Idi na panak iti barangay hall. Inyalang-alang dati reklamo nga inarap ti Duan. Kasanaw kat idinapanda sagat lulaeng met apuun tikin ng tinwang. Tababain, tabasit met gayam. Ay uray basay na nagbandugak bay. Ngam ti parikot ita. Saan mo nga amaw no asino anwang tinapang. Agdan tumit ka ng tinwang timula na. Na, anya ti kayat mo asawang. Ay saan mo nga mo ay ngam di nakpadpadasan na kita. Kasyang may laing ni Badaw. Asaan napaluklukaw. Kumatang kayo man itipitsay ikaw kukumaray. Sige, Mare. Gatangak day ta dua arupet. Imbag lang isagpaw ko iti ilutok. Akare-kare. May sanaang kanya. Agmay sak mo. Ay na, agyaman ako kumaray. Inakmet di ta kaarupa. Kaawan mula da apitsay. Ay, Marituyan. Daytoy ka di tinayon tikin ng tinwang ang nagrurudan ni Paribadong. Huwag maray. Idi imbaga na kanya. Unak nuad o tikin ng tinwang. Angam saan magayam. Katalula po. Narorod, idi talulaan apo tikin ng tinwang. Kasano nga, inuad adaw. Ang mga no na atakin, marikwana. Amin amula na, katkin nandyan wa. Ay na, paspasin siya anyon ni Badong kuno maminsan. Takas dyan. Saan ang makapagpaspasin siya? Imbaga ta saan ka mo takas dyan, Maray? Ay na, adda nga minakum ko kukumaray. Kanaano sa... Kay nanggatangan iti pitsa, naglalanto aban. Day ta tinayon tipitsay ni Paribadong akin nantinwang ako nana. Napan ka ije balay da, kuno ije nagbulaan da. Insursur ni Marituyang. Gimatang kami muten akan ni Marikuanang. Ay sus, na imas siguro. Dahil naglantaw. Isungarun an na ayo ak agimatang ta naglangtong akitaan. Kanyang iti pag-ilakok hamdi ka. Agluto ak ngamen iti kare-kare.
Makasid-sida agad iti kari-kari. Oras sakit dong. Nabayagan di ka naglutluto iti kari-kari. Takanayon a pinapaitan ti ipagatang mo no mapanak ijay ile. Nakita ka no asino ti mangputputad iti bunga ti utong ta, madam. Ay, iba ka madagos, no asino ti magputputay, napapispisa ka. Dagiti manok mo, lagtuan da asipitan, iso ang maputan. Aya, dagiti manok ka, kuna. Wan, tapno saan ang maibos ti bunga ti utong. Ikulong mo dagita manok mo. Nung makita ti mapanamanaw, tiliwag ma. Katiliwan, ipupok mo, tapno di da ibusan. Tapno adda ilakaw, kendeng-dengen ta. Makapasurot na kita manok ah. Ay mapanak man ija, tatiliwag ti makita ka mang putputay. Kita kit di ang mga nubarsakon idakit matamaan da. Ay sinalipag ka manok ah. Si kagayam tinadawal amang putputan iti bunga ti sitaw ko ah. Ay aguray ka man. Tagamatak ti tunggad mo sa kay wasawas. Heh! Ay, gamatan ka kas. Uy, ay, natibla! Iwasawas ka yan! Badong! Anya ba itang aramigaw? Iwas-wasawas mo magtanday ka manok! Ibata ma! Sapay tatungid ng tinanggang mata mo! Sana balay, tasabawin tayo itong madamdama. Epa natin ti dakilakawitan para. Pinagbalin mo matan na pulutan. Uwan pare, natataulan da, nagiti-mula. Kasta aya. Nakapungtot ka adagos. Iso agi ng matam ti manok. Una, ay makapungtot at launay pare. Ay, nagirigat nagpadakal iti-mula. Kapandalaan si pisipitay. Unyag pa siya. Kalma ka lang pare. Si kamit lang di madadailan. Uno mapukawan no. Kasta kanayon tiyan tanapin. Pinulutan nyo ka no, magkintata ba daw? Di manok na. Unyag pa siya. Mauyong na dadya akong pare. Di na malapdan. Panagpungtot na. Dakil sapay ka no, dadya kawit ang kapitan. Uwan ko siya. Awanan di kawitan na pag-breeding na. Napulutan na. Nagbabawi mo ilang ata, iti inaramid na. Ang urang babaway. Di na maisublian na. Napulutan na ti manok na. Ang dalatam, iti o ti babawi ka eh. Ay na, malas nga rin ti manok ni tata ba daw? Urang ni pare badung malas na may awanan ti pagkabisaan na adakil akawitan. Nairano nakmitin at sus! Permi apulutan kan igop iti sabaw. Ay nadala ko mamag ka na naman magkap. Malas ma, awad ka. Imay ka kumain na yaman. Ada yung sabot ti ayan mo. Anya jay imbaga ni Inteng. Maipapanit wasawas ni badong mo amanok yaw. Masurunak kin ni badong maray. Kaput agperdi jay manok iti mula. Tiniliw na ngayon wasawas. Ay, managpungpungtot at talaga ni badong mo. Nasa umon maray. Kasurun ko no daduma. Ang awan maaramidak at taasawak mo. Manun atawan nga inananusam ni pari badong. Ay, jak kaya't abilangin maray. Masurunak laeng. Anya nga rin ngay. Talaga akasta. Ay na, sa anak nga rin anaragsak iti sidong na. Gapitinas diyang aramid na. Uray nagpasit abanag agpungtot ladag house. Ibag saan akas dyan ni Inteng? Ay, no saan laabasol nga isukat ti asawa. Nabayagan asinukatak ni badong kang. Nay, apay ngay mananday timula taman ito yan. At na nga sa. Ang mga lokal din. At nangamit na putad nga ukot na. Ni Katumas, ti nakitang apulos ti kalding na. Ang mga nuiso timbay ti tawi. Ay na, saan ka ngagpabasol adagaws? Penkampay nga umuna, sakbay atudwam no asinaw. Dahito yan napasamak iti manita. Saan ko mapalabas?
Anya man ang tinapanunot mo nga ramidaon. Urean niya ditan. Makabalis ak laki day. Ay saan anasaya ti pampanunutan ba daw? Maditi agibalas, nang runa ta di mo amo no asino ti balsam. Ure asino ditan basta da mabalis ka. Kasanaw no awan basol ti mabalas mo ako na. Ay ket problema da. Saan ko ang problema day dan? Basta napatay, makabalis ako. Nuang mo dito mas, dito'y nakapagaw, dito'y sirok ti mangga. Makabalis ak maglagay, nuray kasi kasanaw. Doon sumit ngay, ibulos ko, ginuang na. Tapno mapanna ka na'y, nagitimulan ni Tomas. Mapadasan mo ni Tomas, di napadasak, nadadail lang, timulan na. Inakaw, yung agsubli aton, inton sumit ngay. Nay, papanam kat sumit ngatan. Dalabasit mapan ko aramiday. Itikas to yung aramiday. Maragsakan aktaw. Tauray kas kasanaw. Makabalis akaw. Naa, ay saan ka nga garamit iti may kaniwas. Kayagtal na ka man to yan. Anya may kaniwas sa sasawab. Rombang te aramiday. Saan kat ang may kaniwas? Di ka kumagaramid iti pagbabawyam. Kayagtal na ka kunak. Kaumam tangiwat mo. Inton ko nay. Na. Tasyak pa'y kat ti pagtalna umaun. Saan mo apatuluyan ti panggap mo nga aramidan ko na? Ay saan ka sumanaw ko nakmanay? Masuro na ko nay. Nauwit ti kita na daytoy ano nga. Saan naatap? Umapaw ti klase na ano kalakyan nga mingkay. Ay aguray ka man. Tao kasag ti talina. Ne. Apa yan? Kamatin ng sang tunay. Tumaraya ko na. Sinalbag. Di na mo sabdinganan na kamkamatan. Sumpo ka dito kasamakan. Tapno di nak makita. Anay. Kasitan magayam dito'y nagsumpo ka kanay kawadan. Ado asid dito'y. Apay ngay akas tati itsuram. Kas kamulak kulduruyag. Apay day tarupa kentakyag mau. Nagado agarumyad mau. Anya tinapasama. Inukas ko titalitin wang ni Tomas. Tay bulos ko kuma. Tapno mapandakanan timulan ni Tomas. Kahit anya tinapasama. Imbis na mapanmangan. Siya kung mati kinamat kaman na ti atapan lang. Simuksukak iti kasupukan. Ngam kasiitan magayam. Siit alanot ti banag, kas kadaan niya dagigay. Day takaday ti bagbagam apakaragsakam no baligi ka. Anya ngay, naragsak ka kaday. Anya naragsak. Kunak no sana na atap di anuang. Pirmi magayam nga atap. So atila sinuksok-sok hamaw. Ay una yan. Kaya pakaragsakam kaday, di pan nakasugat-sugat ka. Sana ti pan nakasugat mo ti katawa. Kaya't mo adusaan ti awan basol na. So asika tinadosa. Asino nga'y takim basol. Saan kaday asika mo lang. Sika tinangukas iti talitinwang. Iso akinaman na ka. Sa nagpaisa. Made, ti agpanggap iti dakas iti pada tao to yan. Manipo dita. Saan ko nagamday nga ramiday? Ang mga nod at dapat idagas na mapasamat kanya. Iso asanan tuya. Ay natatabadong maditi managpungtot ken agibalas. Ang mga nodakdakas tingka mapasaran. Ala sige! Dito ang tinagdibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Tinteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Ayaman kamay, iti kay panagdangat.